والمؤمنين والمؤمنات أن الله يتغشهم بالمغفرة ويؤلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم وأسرارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة على هدي النية كل نية صالحة ولا من وشيخ الحكمة ولا من وأسلف صالح ولا من وقل سمان بخير بالمعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala hadhihi ni'matil 'azimah. Alhamdulillah ala ni'matil kabiratil fakhimah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa' wal intifa' wa tadhakkur wa tadhkir wal ibadah wa istifadah wal hasi ala tamassuk bi kitabillahi azza wa jal wa dalalah alal huda wa du'a ilal khair ibtigha'a mardatih wa thawabih wa ajrih wa qurbih min Allah subhanahu wa ta'ala. Kembali kita panjatkan syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala dengan limpahan taufik, hidayah, karunia sehingga kita bisa berhadir, bisa berkumpul, bisa berjumpa, bisa bersilaturahmi di tempat, di waktu yang penuh rahmat dan berkah ini. Salawat serta salam tercurahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan salawat serta salam tercurahkan kepada kerabatnya, pengikutnya ila yaumil qiyamah. Di malam yang penuh berbahagia ini masih kita menyambung pelajaran kitab kita yang bernama Al-Isti'dad li Yaumil Ma'ad, karangan Syekh Ibnu Hajar Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala wa nafa'ana bih, sampai kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salasun munjiyatun wa salasun muhlikatun wa salasun darajatun wa salasun kafaratun. Ada tiga hal, tiga macam yang menyelamatkan seseorang di dunia dan di akhirat. Ada tiga perkara yang membinasakan seseorang. Ada tiga macam yang mengangkat derajat. Ada tiga macam yang tiga macam itu menebus kesalahan dan dosa-dosa kita. Minggu kemarin kita sudah membahas tentang tiga macam yang menyelamatkan kita. Kemudian di malam yang berbahagia ini kita menyambung hadis Rasulullah yang kedua, yaitu amal muhlikatu, adapun yang membinasakan manusia itu yang pertama, ujar beliau, pasyuhun syadidun wa hawan muttabaun wa ijabul mar'i binafsih. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingatkan kepada kita dengan tiga macam yang sangat berbahagia di dalam diri kita. Yang pertama kata Rasulullah, syuhun syadidun.
Syuhun itu bakhil, syadidun itu banget, jadi kita pamalar banget. Orang nang kabangatan pamalar itu bisa celaka di dunia dan celaka di akhirat. Kenapa seperti demikian? Karena orang yang pamalar ini disifatkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ujar Allah ta'ala, wa amma man bakhila wastagna wa kadzdzaba bil husna fasanu yassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Allah subhanahu wa ta'ala mensifatkan orang yang engken, yang pamalar, nang kikir. Ujar Allah ta'ala, adapun mereka yang bakhil. Wa amma man bakhila, adapun yang bakhil. Wastagna, dan merasa kaya, merasa cukup dengan apa yang dibakhilkannya. Wa kadzdzaba bil husna, dan tidak percaya dengan ganjaran baik. Karena orang yang pamalar lawan harta nang dimilikinya, seolah-olah inya kada mempercayai sedekah nang dikeluarkannya itu kelak di hari kiamat akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi pamalarnya seseorang itu bukan kembali kepada dirinya, bahkan kembali untuk menyiksa dan membinasakan inya. Ujar Allah ta'ala, orang nang pamalar dan merasa kaya dengan apa yang dipamalarkannya dan kada percaya dengan janji baik kelak di hari kiamat, pasanu yassiruhu lil usra, maka kami akan permudah bagi inya jalan kesukaran. Ada bermasalah. Orang nampak malar nih, masalahnya kada kakaruan bermasalah, kada karuan kumpul-kumpulakan harta habis, tumpuk napa-napakah nang menyebabkan kebangkrutan. Ada kada laus kita mendengar fulan bin fulan yang dikenal orang dengan bakhil kerampukan, karena perampok inya menaiki rumah nambah duit. Mun rumah nang kada berduitnya kada hendak juga naik. Nah, kemudian pulang ujar Allah ta'ala, wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, dan tidak akan mencukupkan baginya hartanya kelak bila sudah mati. Bila sudah meninggal kada memanfaat lagi duit. Jadi duit itu bila hendak jadi manfaat lawan kita, mumpung kita di dunia, munnya kada kawa pian 100% seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kada kawa separuh seperti Sayyidina Umar, kada kawa jumlah yang besar seperti Sayyidina Utsman bin Affan. Minimal pian harus ada menginfakkan harta pian di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena salah satu yang membuat rezeki kita mudah, baik kita atau keturunan kita, ujar Allah ta'ala, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh, tidaklah kalian infakkan harta kalian terkecuali kelak diganti oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diganti yang lebih baik. Andai kata manusia itu tahu dengan nilai gantian harta yang diinfakkan di dunia, maka manusia itu akan menginfakkan hartanya supaya kelak diganti di hari akhirat. Kenapa? Karena begitu besar gantiannya. Nah, jadi pamalar ini salah satu penyakit hati yang membinasakan kita. Tetapi orang Hadramaut, ujar orang Hadramaut, di dalam masalah hidup ini ringkasannya tuh nyaman aja. Jangan memaksakan nang kada ada, jangan memalarakan nang ada. Bila ada kita kada memalarakan, bila kada ada kita kada memaksakan, itu rumus nang nyaman. Nah, ujar orang Hadramaut, Allah yatakallab bil mafqud wala yabkhal bil maujud. Jangan memaksakan bila kadada. Misalnya datang tamu ke rumah kita, kada sarana berhutang-hutang nukar gula. Mun memang kada ada duit, suruh ngi banyu putih, luan kuro hingi, selesai sudah.
Daripada surungi macam-macam iwak nila segala macam bau hutang belum bayar hutang pulang kita ngalu apalah. Kemudian pulang bila inya kita ada rezeki jangan dipamalarakan. Bila ada rezeki nang ada surung lawan tamu. Jangan bila tamu datang mandai, bila tamu kadada kan iwak hayam tak paling. Nah, karena takutnya pulang nyaman lah tamu mandai. Tak paksa aja tamu nyambet nyaman. Tamu itu bila datang ke rumah kita sampai tang hari pian bisa-bisa. Oh ini tamu datang jam 11 sampai tang hari pian bisa-bisa bermasak. Ini tamu duduk apa ngarannya bakar sawat burit di tamu nah kada ada jual hendak mendambui makanan tuan rumah nih. Nah bunyi putih aja disurungi. Nah janganlah menjamu tamu itu mulia. Nah jadi jangan pamalar. Diceritakan di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah ada seorang laki-laki dan seorang istri, tapi lakinya ini bakhil, pamalar. Nah kemudian suatu hari dua laki bini ini memanggang ayam. Kemudian ada lawas mendengar katukan. Kemudian dikeluari oleh nang bini, ujian nang bini abahnya datang fakir miskin meminta makanan kelaparan hendak makan. Ujian nang laki suruh boga harusnya diberi. Nah, kemudian boga fakir miskin tadi ditolak datang ke rumah padahal manggang ayam banyak. Lain manggang ayam pupuknya annya lah ada cukup jadi bagi lawan orang manggang ayam saikungan. Makanya Nabi SAW melajari sahabat itu dermawan meskipun dengan sedikit. Ujar Nabi SAW lawan Sayyidina Mu'az bin Jabal, ya Mu'az idza tabakhta marakatan fa'aksir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Ya Mu'az, apabila kelak engkau bermasak nang masakan itu berkuah banyaki kuahnya dan bagi-bagi lawan tetangga ikam. Artinya mun kada kau bagi dagingnya kuahnya barang, mun kada kau beri kulaknya kuah kulak barang. Nah, cuman jangan juga kuah kulak lah. Nah ini beheri kada tapi ada makanan mun nya mangulak tiwadak lawan tiwadaknya juga dibuat jangan kuahnya warna maharu tetangga maharu mana aja nih pisangnya ada terlihat. Nah, mengamalkan hadis Nabi SAW lebih masak banyaki kuahnya, bagi-bagi kuahnya. Ada kayak itu adalah. Nah, tapi itu Rasulullah hendak melajari sahabat bagaimana cara dermawan meskipun dengan harta yang sedikit. Makanya ada peribahasa man lam yunfik waqtakillah lam yunfik waqta kasrah. Orang yang tidak belajar berinfak ketika hartanya sedikit, kelak bila hartanya banyak kada kawanya menginfakkan. Pian bisa duit 1 juta, bila pian kada belajar nang 1 juta itu pian keluarkan di jalan Allah, kaina datang 1 miliar pian tetap pada kawa, beret di hati. Nah maka belajar dari nang sedikit. Nah dari nang sedikit karena sedekah itu kadang-kadang nilainya yang sedikit itu lebih besar daripada nang banyak. Nilai pahalanya. Tapi kalau nang baik, sedekah itu datang dari orang sugih. Ujian Nabi SAW, wa khairus sadaqah an zahri ghinan. Sedekah itu nang datang nang baik dari tangan orang sugih. Kenapa? Karena jumlahnya banyak. Menurut sugih misalnya pengusaha batubara atau apa misalnya bisa urus usaha nang penghasilan 100 juta sehari atau 1 miliar sehari, menyumbang ke masjid 1 juta. Ada pengusaha nih toh, masjid minimal menyumbang 200 juta. Namun kayak kita nama nuri-nuri aja duit 100.000 di kantong sedekahkan 10.000 berarti sudah 10% kan. Nah apa karanya 10.000 banyak benar. Nah, dari 100.000. Nah, jadi jangan mandang sedekah itu dari nilai jumlah tapi seberapa banyak pengorbanan kita keluarkan. Kan sahabat Nabi SAW dipuji dalam masalah sedekah gara-gara ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah inni majhudun, ya Rasulullah on kelaparan. Tamu datang bepadah kelaparan untuk ada lah. Sehingga ini sudah jauh lon ceritakan lon pian, sehingga perempuan laki-laki Ansar yang menjamu. Kemudian ujar Rasulullah, laqad ajiballah bisadiikum malailah. Sungguh takjub Allah Ta'ala dengan gawian kalian berdua suami istri. Nah, kemudian turun firman Allah Ta'ala,
wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah, dan mereka mengalah atas diri mereka meskipun mereka berhajat dengan sesuatu itu. Meskipun sarumahan belum makan, tapi demi menjamu tamu Rasulullah, tamu Rasulullah yang dimakani sidin kalaparan sarumahan. Mun kita kada usahakan sampai batasan itu. Nah minimal bila ada sesuatu yang memerlukan dana, kita ada rezeki, kita umpat. Barang seapa pian mampu, kada kawa 100.000, 10.000, kada kawa 10.000, 2.000, kada kawa 2.000, 1.000, mun kada kawa 1.000, mun 500 kalau panitia ngalih memayuakan. Nah, ngalih pulang mati ya 1.000 lah minimal. Nah, sedekah 2.000, 5.000 terserah. Kesimpulannya, syuhun syadid itu sangat berbahaya. Bakhil yang berlebihan, yang bersangatan, itu ujar Rasulullah termasuk yang membinasakan seseorang. Sehingga kita harus mengobati diri kita supaya jangan kita bakhil dengan apa yang kita miliki. Ujar Nabi SAW di dalam sebuah hadis, ma naqasa malun min sadaqah bal yazdad yazdad yazdad, 3 kali. Tidaklah kurang harta ketika disedekahkan, bahkan bertambah. Buktiakan pian, buktiakan ketika pian bersedekah akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisa ditambah harta, bisa ditambah keberkahan, bisa ditambah anak, bisa juga kata ibadah duit tapi anak berurut. Nah berarti anak yang ditambah Tuhan. Nah, alhamdulillah anak barang banyak. Orang banyak anak kan dijamin masuk surga. Nah, ujar Rasulullah kan, laulat du'aul ghaib la syahidtu ala khamsin nafar annahum ahlul jannah. Jikalau tidak mengada-ada yang gaib, aku bersaksi 5 orang ini penghuni surga. Yang pertama Nabi menyebutkan apa? Al-fakir sahibul iyal, orang fakir miskin tapi berurut anak. Masuk surga pacangan orang itulah. Duit ke tapi berduit. Musim menurih ini sahujan harinya, tapi anak nah kayak batu decing berurut di rumah banyak. Banyak terus itu harat lah, orang banyak terus itu harat. Menuh ini dibatasi gair orang banyak. Kemudian yang kedua ujar Nabi SAW yang membinasakan kita, hawan muttabaun, hawa nafsu yang dituluskan, yang diikuti. Hawa nafsu yang selalu kita anjurkan dan kita turuti. Setiap kita mempunyai hawa, cuman tergantung mampu kada mampunya mengekang. Karena seluruh syahwat ini kada bakalan puas sampai kapanpun. Bahkan masalah harta kada bakalan puas. Kita nih amunnya kada kita satup, hendak terus mengumpulkan duit, hendak terus macam-macam, pokoknya hendak terus. Kada ada nang maampihi kita ini terkecuali kita tahan. Makanya ujar Nabi SAW di dalam hadisnya, ujar Nabi SAW mengatakan, al jannah huffat bil makarih wan nar huffat bisyahawat. Surga itu yang mengelilinginya sesuatu yang bertolak belakang lawan syahwat. Biar kita nih hendak menuntut surga, belajar, ma'amalakan ilmu, bersedekah, dikumpulkan duit diberiakan. Kemudian pulang kita apa karena banyak lagi kayak itu nah, ibadah-ibadah yang harus kita jalani, maka kita memerlukan kesabaran. Sebagaimana kita sabar memperoleh dunia, maka kita harus sabar juga memperoleh akhirat. Sehingga sesuatu apa ngarannya, surga ini ketika diciptakan kan, surga pasrahatan dicipta, maka Allah panggil malaikat, wahai malaikatku, lihati pang surga. Mbah dilihati, kemudian ujar Allah Ta'ala, bagaimana menurut pendapat engkau wahai malaikatku? Kemudian ujar malaikat, ya Allah, demi kebesaran dan keagungan engkau, seluruh manusia pasti hendak masuk surga.
melihat kenikmatan yang luar biasa. Nah, sampai-sampai disifatkan oleh Rasulullah kan mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar, sesuatu yang kada pernah terlihat oleh mata, tidak pernah terdengar oleh telinga, bahkan tidak pernah terlintas di dalam hati keindahan surga yang sangat luar biasa. Bahkan jar napa haja nang kita handaki peng langsung ada. Hendak napa pian? Hendak durian, sep langsung ada durian. Kemudian kita hendak memetik buah napa haja, akarnya nang ke atas, buahnya nang ke bawah. Ada sarana langlas lagi dadak naik ngior. Nah, ngior pohonnya nang di atas, buahnya ke bawah, kadang alih lagi. Maaf penapian kehendaki langsung jadi itu di surga. Dan makanan di surga setiap kali pian igut tambah nyaman, igut tambah nyaman, igut tambah nyaman, sehingga orang di surga itu kada puas menikmati surga. Namun kita di dunia kan mun hari-hari kita makan kada nyaman lagi, hari-hari pian makan tiwadak kada nyaman lagi, hari-hari pian makan ayam kada nyaman lagi. Kenapa? Karena semakin rancak semakin puas. Beda lawan di surga, semakin kita menikmati semakin kita kada puas, sehingga kita nanti kelak di surga akan dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa taala badan kita seperti badannya Nabi Adam alaihissalam. Supaya apa? Supaya menikmati surga yang begitu besar dan begitu banyak kenikmatan. Ujar malaikat tidak ada satupun manusia nampak yang masuk neraka ya Allah, melihat kenikmatan surga. Kemudian diletakkan oleh Allah Ta'ala di sekeliling surga sesuatu yang menyulitkan, yang menyakitkan, dan yang bertolak belakang dengan syahwat. Kemudian ujar Allah Ta'ala, lihati pang pulang. Kemudian malaikat melihati, oh berat hendak masuk surga ini. Nah ujar ulama, al jannah mahibalas, surga ini kada gratis kawanai. Surga ini kada gratis. Kita menggapai surga ini dengan usaha. Nah kemudian jar malaikat, ya Allah kayaknya kada ada orang nang pacuang masuk surga melihat begitu berat ujian lawan syahwat hawa nafsu. Kemudian diciptakan oleh Allah Ta'ala neraka. Kemudian disuruh oleh Allah Ta'ala, wahai malaikatku lihati neraka. Kemudian malaikat tadi melihati neraka, melihat begitu perih dan siksaan yang begitu dahsyat di dalam neraka. Kemudian Allah menakuni malaikat, kayak apa malaikatku? Jar malaikat, kayaknya kada ada satupun nang pacang masuk neraka daripada manusia. Kemudian diletakkan oleh Allah Ta'ala di sekeliling neraka itu sesuatu yang sesuai dengan selera hawa nafsu manusia. Kemudian jar Allah Ta'ala, wahai malaikatku lihat neraka. Kemudian dilihati oleh malaikat, oh neraka ini dalamnya siksa tapi luarnya harap. Banyak ada bibinian, kemudian kemewahan, kemegahan, poya-poya, lupa segala macam. Jan malaikat Allah, ya Allah kayaknya seluruh manusia akan terjerumus ke dalam neraka. Saking ramiknya seseorang hidup di dunia, kada merasa lagi bahwasanya akhirnya akan menyebabkan ini masuk neraka. Maka sudah kita bahas syahwat hawa nafsu ini salah satu musuh diri kita yang paling sulit untuk dimusnahkan. Dari karena dua hal. Yang pertama, hawa nafsu ini musuh dalam selimut, andaknya di dalam diri kita masing-masing. Ulun non pian sama. Dalam diri kita nih, kayak apa kita mengalahi orang itu ada di dalam diri kita. Ada kawa ditampar-tampar kita narena sakit gitu nah. Kada kok dikalahi, andaknya di dalam. Maka kita harus mengobati diri kita sendiri. Kemudian yang kedua, nafsu ini musuh nang kita cintai. Nyaman bang. Nah, ujar ulama kan an-naum wal kasal ahla minal asal fa illam tusaddiqni pasal. Guring santai kada hendak diatur ni paling nyaman deh. Bila kada percaya itu berarti kada bakal orangnya. Artinya kada ada aturan ini nyaman, apakah hendak digawi, apakah hendak diucap, apakah hendak diperbuat, kada ada batasan, itu nyaman. Nah, tetapi itulah yang sulit. Makanya ujaran Imam Syafi'i kan berkata, wa ainu ridha an kulli aibin kalilah walakinna ainu sukhti tubdil masawiya. Pandangan cinta itu akan membutakan keburukan. Kita sulit untuk memburukkan diri kita. Tapi memburukkan orang lain nyaman. Wih, si anu tu juga pada penyembahyang. Seorang bang sembahyang juga ada suah husuk seumur hidup belum.
Awal macam-macam dipikirakan hanya berarti orang kan banyak anak si anu teh kan yang ada baik anak seorang bang kurang lebih aja. Nah makanya jarur ulun lawan bini ulun itu memasani banget, jangan hendak membedakan anak kita lawan anak orang lain, karena ulun menyaksikan beberapa orang nang menilai anak orang lawan anak inya ada jauh lebih baik daripada anak orang. Bahkan mun kawa disama dengani anaknya tak uhu pada anak orang nang dibanding-bandingkan, karena kita kada tahu. Nah, kada tahu kita kesudahan setiap orang. Bah, tu je kada tapi pintar aja sakulah pendapatan kada sakulah. Udah tuha sugihnya. Nang pendapatan tadi jadi buruh karena kepintarannya hingga kada bisa berusaha. Kan? Maka banyak orang-orang sugih inilah orang nang kada pintar sakulah. Kada tapi bisa lulus, kada sakulah sakanya jadi pengusaha besar. Nang pintar aja napa? Nah, tuang katik-katik komputer wasto karena kepintaran, Bang. Nah ada pintarnya, ada bisa mengatik pasang mengi orang pintar. Jadi jangan membanding-bandingkan gitu nah. Anak kita lawan anak orang lain. Nah, jadi apa ngarannya hawan mutabak. Dua macam tadi yang menyebabkan sulit mengobatinya. Tetapi jar ulama kita, nah ulama kita berpendapat rahimahumullahu taala, nah, innama tudzallilun nafsu wa yukassiru hawaha bisalasati asya. Hanya saja menundukkan nafsu dan memecahkan hawanya ini dengan tiga macam. Tiga macam ini ujar ulama kita yang bisa meruntuhkan, menundukkan nafsu lawan syahwatnya. Apa yang tiga macam ini? Yang pertama man usyahawat, manahan syahwat. Napa haja harus ditahan. Makanya ujar makan nang paling bagus itu bila para kanyang ampih. Itu harat to. Ujar Nabi kan kami nahnu qaumun, kan ketika ditanya apa ngarannya ketika Nabi berkata nahnu qaumun la nakul illa idza ju'na wala nakul, kami adalah golongan ujar Nabi SAW, apabila tidak lapar kami tidak makan, dan apabila makan kami kada bakalan kenyang. Maka ujar kedokteran mengatakan ini adalah risip nang paling hard daripada kesehatan. Bila makan kada kenyang, bila inya kada lapar kada makan. Mun kita ya ada kiol harus napa nang kau disulom di rumah ya kada nang waya-waya lapar kada memancukan. Pokoknya napa apakah kita nih katujuk kemudian nang pengarangnya ngemel kajar orang. Nah, ujian Nabi kami kaum nang bila kada lapar kada makan, bila makan kada kenyang. Nah ini hebat nih. Nah jadi kayak apa menahan syahwat ditahan, jangan dilampiaskan. Nah maka ujar Imam Ghazali fa inna dabah al harun talin ida nukisa alafuha. Binatang yang liar, binatang nih liar itu bisa tunduk patuh lawan patuanan bila dikurangi makanannya. Bila indah gagah banget sapi jangan tapi diberi makannya lintok banyak dasar bujur lah. Jangankan sapi manusia gen nang mahir sapiring otakan sawancuh-hancuh aja, subuh sawancuh, kamarian sawancuh, malam sawancuh, suruh menurih 2 hektar sehari. Nah paling 5 hari menalipun tuh aku jangan ada kau buat lagi di kebun kita. Ada makan ya Pak, ada makan nih apa ngarannya menundukkan syahwat. Nah sehingga bila kita hendak menundukkan syahwat kita, maka urusan makan sulit nih lah, sulit berbicara nyaman ulun kan mudah nun kau cuma malakan makin nang talamak makin ngalih urusan makan nih lah. Kemudian yang kedua ujar ulama kita hamlul asqal minal ibadat, hamlu asqalil ibadat, membebani diri ini lawan ibadah-ibadah nang barat. Napa nang barat di dalam diri pian, misalnya nahajud karasi kayak apa pian kulirnya orang nang ada sesuatu menahajud tuh kada ada kisah kulir banget ulir batu bang karasi.
Nah itu menundukkan syahwat. Makanya ujar Sayyidina Ali karamallahu wajah, hubbiba ilayya min dunyakum salahkan kepadaku daripada dunia kalian 3 macam. As-saumu fis saif, puasa di musim panas. Musim panas itu bila di Arab siang panjang, malam hundep. Bila musim dingin, malam panjang, siang hundep. Jadi nyaman bener guring musim dingin, sama na lawas hanyar subuh, sama na dingin, nah nyaman bener ba kalumbun lawan salimut. Nah ada musim panasnya sama na panas, kemudian pulang siang lawas. Ujar Sayyidina Ali, as-saumu fis saib, itu salah satu yang aku cintai, puasa di musim panas. Nah, maka bahari kadada kan mudik kipas angin kadada juga, kemudian AC kadada juga, puasa nang ada di panas benar tuh, bah ada nyaman-nyaman lah. Mau kita coba puasa lah, sebuka puasa. Ulun suah di sebuah daerah gitu nah, di sebuah daerah bulan puasa bilang wadah kawan. Bulan puasa nih, jadi subuh sekitar jam 6 pagi, ulun duduk di pinggir sungai, karena karena wilayahnya wilayah padang sungai. Kemudian kada lawas, lalu orang bakal utok banyak nih. Ulun lihatnya di kalutok tatarmus ada, cirat ada, jangan bakal Ramadan nih. Kenapa orang di sini tulakan ke hutan dilangkap banget senjata. Itu lalu nang jokong embahnya itu sama juga. Jadi kenapa di sini? Kami puasaan aja dan puasa teh. Untakunnya kawan. Kenapa Jun kawan kisahnya nih? Bukan salah lihat Jun ada tarmus, cirat dia Jawan itu pangannya musim musim katam nih di hutannya tuh warungin ada aja najon banget bener. Di hutannya udah ada menunggu warung pulang. Memang di dalam masalah panen sejenis padi nang kada kawa dipanen kecuali bulan puasa, amun dilambetakan pacang rusak. Boleh kada puasa di dalam hukum fikih, tapi bila sudah kada kawa lagi, artinya mulai awalnya sudah niat puasa. Bila sudah kada tahan lagi di hutan, arti kada tahan lagi bila kada minum bisa garing atau membawa kematian, maka berbuka. Ini kira menambah rangsang lawan nang tarmus itu sarapan dah subuh. Nah, di rumah itu kada betah lagi dah, udah iwak karing tuh tulak gentang hari aja lagi. Nah itu sarah pengamalan fikih ini sebenarnya sederhana aja. Ujar ulama fikih boleh berbuka puasa amun panen di bulan puasa dan kada kau dipanen kecuali bulan puasa. Tapi dengar buahnya malam panen juga berarti kau aja diubah. Nah panen malam gitu nah. Apalagi nak kayak wahinihan. Oh ini jarang ada lagi waktu orang mencari usaha siang, malam, subuh. Nah, jadi apa ngarannya? Nang kedua tadi hamlu. Nah kemudian Sayyidina Ali nang kedua wal khidmah lidhaib, menjamu tamu. Itu kesukaan Sayyidina Ali. Ketujuh bila tamu datang senang hati. Seperti Nabi Ibrahim kan. Nabi Ibrahim salah satu kelebihan beliau la yakul illa ma'ad dhaib, kadang beliau makan kecuali lawan tamu. Makanya beliau digelar Khalilullah, kesayangan Allah. Kenapa? Karena beliau selalu menjamu orang lain. Pokoknya kada makan di rumah kecuali membawa orang naik ke rumah makanan. Mungkin kita coba aja tamu yang ketiga kali datang, ambil bawaan kada pulang tamu nanya datangan. Untuk satiri-tiring mana ti wadaknya aja musim ti wadak aja tamu minta ti wadak maraka kaladen. Nah, kayak apa kita tuh nah. Padahal ujian Nabi kan ad-dhaib ya'ti birrizq wa yadhhab bizunub. Tamu itu bila datang membawa rezeki agan kita, bila turunnya membawa dosa sarumahan. Sarumahan rumah nang menyambut tamu itu dibawa oleh tamu dosa-dosanya. Hagan sidin kah ada? Hagan apa sidin juga dosa pian, dosa sidin gin banyak. Nah, maksudnya tamu ini bila datang memurahkan pian rezeki, kemudian bila nya keluar tamu dari rumah pian, maka dosa tuan rumah ini dibawanya keluar, artinya dilepaskan daripada catatan daripada wadah pian, sehingga diampuni dosa-dosa orang nang menjamu tamu nang menjamu saikong tapi nang diampuni sarumahan. Arat menjamu tamu inilah pahalanya. Nah makanya bila menjamu tamu kan nang nyaman. Nah jangan menjamu tamu amun ada itu nah, amun ada jangan jadi paksa akad tadi. Kemudian yang ketiga wadarbu bisaib,
perang mengangkat padang itu kesukaanku Sayyidina Ali. Ketujuh perang fisabilillah. Ayo siapa ada nang ketujuh perang? Jangan di rumah begana ujar siapa karena Ubay bin Salul kan orang munafik di zaman Nabi SAW. Usah umpat. Kenapa bekalahi itu genakan nang lain aja bekalahi kita di sini aja menunggu. Jong mati bener bekalahi. Makanya Sayyidina Ali itu bila hendak terjadi peperangan berteriak, ya ayyuhal muslimun, ya ayyuhal mu'minun, wahai orang mukmin, wahai orang muslim, la darbun bisayf ahwan la sab'ina darbatan bisayf ahwan min mautin alal firas. 70 tebasan mati di jalan Allah itu lebih ringan rasanya dibandingkan mati di atas amparan. Di sini Ali 70 ditimpa surang mati kita, lawan mati di atas amparan, mati di atas amparan sakit lagi pada mati ditimpas. Nah, cuman dilihat tersakit ditimpas bang leh. Nah, mun dilihat gitu nah. Timpas surang lawan mati di atas amparan, mun dilihat tersakit ditimpas, cuman jarang mun dirasa tersakit sakaratul maut kalau keluar dalam jasad kita itu sakit rasanya, tapi kadang kau digambarkan, ada kau digambarkan lawan kita nang sigar. Jadi yang pertama tadi suhun syadid, yang kedua hawan muttaba. Cara mengobatinya yang pertama man usyahawat, nang kedua apa ngarannya jarulun man usyahawat nang pertama, kemudian yang kedua hamlul askal minal ibadat, kemudian yang ketiga al isti'anah billah wat tadarru ilaih, minta tolong lawan Tuhan dan berdoa terus. Mudahan kawa ma'arahkan nafsu nih kepada yang baik, karena nafsu ini ujar Imam Syafi'i, bila kada kita arahkan memperbuat kebaikan, nafsu ini mengarahkan kita berbuat kejahatan itu pasti. Nyak itu bang sudah. Kita nih bila kada kayak HP nih, bila kada kita kisar lawan yang baik, nya berkisar kepada yang jahat. Sar cara mah Habib Umar, nah cara mah Guru Fulan, nah cara mah Ustadz Abdul Samad, nah cara mah Ustadz Adi Hidayat. Tet ada dangdut, nah dangdut telawas melihati ya kada. Nah sulit memelihara. Nah, makanya kita nang mengarahkan gitu, mengarahkan kehendak kita, syahwat kita nang mengarahkan. Hawan muttaba. Ujar Allah Ta'ala kan, ujar Nabi Yusuf, inna nafsa la ammarati bisu illa ma rahima rabbi. Sesungguhnya nafsu itu mengajak kepada yang jahat terkecuali yang diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga ujar Nabi SAW yang membinasakan kita di dunia dan di akhirat, ijabul mar'i binafsih, takjubnya seseorang dengan dirinya. Takjub, kalau takjub pian, takjub ini memandang dirinya harat. Itu ada dua macam. Yang pertama kada diusahai, nang kedua nang diusahai. Nang kada diusahai pemberian Tuhan, kayak bungas tampan bagi laki-laki, bungas bagi bibinian. Ada depang yang paling bungas di berdua nih kira-kira aku 10 kali berceramin saya suka. Nah semat berceramin atau suara baik, bila aku jenang menyair kayak Nabi Daud juga burung terabang gugur. Nah Nabi Daud kan bila membaca kitab Sidin, maka burung yang terbang itu berhenti karena keindahan suaranya Nabi Daud. Nah atau misalnya apa ngarannya nang kada diusahi tadi, tampan, bungas, suara baik. Nah itu kada diusahai. Ada juga nang diusahai seperti ilmu, sugih karena berusaha, kemudian pulang pak ibadah karena rajin beribadah. Nah maka kita harus jangan takjub, karena ujub ini mukaddimah daripada kibir, mukaddimah daripada sombong. Orang itu bila sudah memandang dirinya harat, pasti membandingkan dengan orang lain. Kenapa? Karena orang nang harat harus ada nang kada harat, ya ada. Misalnya bahari ulun katuju menton Wiru Sablang harat, berarti musuhnya banyak kalah kayak itu nah, ya kada.
Orang itu kada bakalan puas memandang dirinya harat sehingga membandingkan non orang lain. Aku ini alim,